Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no wb rov qab tuaj saib pob kws dua na. Ib co pob kws ces txog ib npum tas rov qab cog dua lawm os, loj li no ne. Hauv lub qhov kwj no dej muab nyab tuag tas tab sis rov qab hlav li no ne. Luaj li no lawm os cov phooj ywg. Tsis ntev xwb ces twb tau pob kws li no rov qab yuav tau sau dua lawm os. Pob kws ces loj li no na. Saib na. Cov no yog cov uas dej muab nyab puas tas na, tam sim no nws rov qab hlav tau ib co zoo li no cov phooj ywg. Nej saib na, xyoo no ces ib mam dej nyab pob kws na. Tab sis zoo siab uas cov tsis tau nyab nyob saum no zoo tshaj li na. Cov pob kws no ces twb rov qab rau nyuag lwm tom chiv lawm thiab. Yus hauj lwm mas npau taws tsis tau txo kiag li, lwm chiv no khwv tshaj li. Cov no tsis ntev, ib kiab tej no ces tau rau tom chiv os. Tsis yog xis na. Tua tag hlo, ib tsov hlo, tua dua na. Yog pob kws ces hlob zuj zus, yus mas laus zuj zus li, yus khwv kawg li, yus mas laus xaiv tas tas li thiab. Ces pob kws ces luaj li no na. Tsis ntev ces twb rov qab xau dua lawm thiab, rov qab khwv khwv dua thiab. Ib co pob kws ces cog tas ces tua tshuaj li no na. Tua tshuaj li no twb tsis txum thuav nroj li os. Peb thiaj li xav pob kws li no na. Cov pob kws ces loj xaiv tas tiag li. Ntev xwb ces twb loj luaj li no lawm. Loj xaiv xaiv tiag. Pob kws mas loj zoo tshaj li, ib cim ua ib xyoos ua tau ob cim ib thaj qeb na. Cov hauv no, cov hauv quav pob kws no na. Rov qab ua tau ib cim no na. Yus lub neej no mas qhov kws yus khwv twb yog yus nrhiav yus hauj lwm xwb na. Nrhiav yus hauj lwm xwb os, yus ua cim tas cim tuaj xwb, tsis tau xo kiag li os cov phooj ywg. Nej pom kuv ces thov nej ho pab caum kuv thiab, pab kuv tshooj YouTube thiab los kuv nyob na. Pob kws mas khwv tiag tiag li, tab sis ua tau li no ces yus xov siab kawg thiab os cov phooj ywg. Yog tsis siab siab no thaij rau peb sawv daws tau saib na. Peb cov pob kws ces txij nkaus nram cov ncij ko, ob tug ncij nrad na, yav puag nram ub yog hlawv hle thiab na. Txij nrad ntawm cov ncij ces cov ntsuab zog ko los ntawm tej no yog wb cov na. Yus lam tau ib thaj pob kws no xwb os, yus ua ua muab laus tag, yus mam li tau ib thaj pob kws zoo li no coj los sau rau hauv yus lub cuab lub yig na. Yus leej txom txom nyem ces yus tsis pom qab ua dab tsi ua nyiaj ua txiaj ces yuav lam ua tej nyuag pob kws no tau ib daim noj xam dais ua ib hnub noj hnub xwb os. Tab sis cov pob kws no ces xam tshiv tas ntau li ntau na. Ib plag no txij nkaus ntawm cov kws tsis tau txhawv qis zog ko, ho ko tid ko yog ib cov ne. Mus tim ko rau puag tim txob xyoob ko ib huam yog ib cov. Neej neeg ua pob kws ces khwv tiag tiag li os. Tab sis yus nyob rau tej rooj teb no luag tej ua lawm ces yus tsis ua ces yus tsis tau li, yus lam ua tiag rau luag tej khwv xwb os cov phooj ywg. Nej teb chaws puas ua pob kws li peb os? Teb chaws ces ua pob kws zoo li no xwb, tiaj thiab kho siab kawg. Teb chaws no ces ua pob kws ces txwv txum yus tuaj kwv mus li na, yus tej txheeb tuaj puas teb chaws tuaj hov tej no thauj xwb, twb tsis yuav yus. Yam tuaj tim no tsis kawm kawm thooj nkaus kawm qaum teb na. Pob kws ua tau li no ces yus zoo siab yus xov siab kawg, tab sis thaum yus nyuam qhuav pib ua mas loj mas mob txwj plwj them ua tsis tau li. Ua txhov quav niaj cawm txhov quav niaj hauv xwb os, tab sis nws twb zoo li no na cov phooj ywg. Zoo tshaj li. Ua no ces twb yam zoo lawm os. Coj nej los saib peb thaj pob kws li no xwb na, nyob zoo nej na.